Hai, hello, ripengrang. Ian da·asalba angade na·simangna bang·gija video tariatna gita am·tengahamo. Ian mai video-ko tariatna am·enga ineba naba donga. Ian mi cha·ani ong·gen mo, da·alba ian. Ripengrang dagimina, an·ching betbete rojanaha, mi cha·aniko cha·angskainokmo. Ia. Iade kobi bhajia, ripengrang. Ia local-sa kobi ong·oba mo. Local-sa Williamnagar ramao Dawagreo palgipako ra·bara mija mai salo, Sukrobar salo, maiba Bristibar salo. Iara ong·jok mingsara baring belatiming ta·gong na·kam. Ripengrang dagimina angade chang·anti cha·e mesokatengon. Mairakana bijak me·su dongja, be·en bitin dongja, asolde chong·motan mo, be·en bitin donggija cha·e mesokata gitasan ong·aenga. Ripengrang dagimina betbetamjanaha cha·angnainokmo. Cha·angskainaha miko. Ta·gong songba namaiaha. Sukong inkam basakbani nanga ta·gong cha·na sike roenga. Ta·gongming me·a misengsa cha·na sikachim, da·ora jikgipara baring belatiming songskajok. Ripengrang dagimina betbetame roaijana anga cha·angchengkuna mo. Maina betbete rogenchimode video-sa roaigen. Last. Ripengrang dagimina, maidaken dongjani kride toaijok bijak me·surangde mo. Maina toako cha·pana gitaba angon maming capacity dongja toako cha·ani. Min ade an·tangde toen kajok. Ta·gong na·kamrangkoba. Ta·gong baring belati na·kamba. Sukongjok cha·na. Dagimina ripengrang, da·alni video-kode inon dontongtaianokmo sakantikon. Bye bye.